Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Epril 2021, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Sára rait bolle, ó sábai kuccolle, se suabine aró roc no fai. Azu gorí re lagailam keti re, Bormar kuccol aró miça nai. Sára rait bolle, ó sábai kuccolle, e ketir kuccol aró miça nai. Larái cúru óiye bóli zaggain dhain hoódde eçé. Dicár lage ekkán gom laanir hotá ariya. Bout din, Nur Alom Kutubiye hoóban, zattí bonduk nái, híte bonduk marer. Zattí théng nái, híte lati marer. Zattí demak nái, híte siyasot gorer. Ki hoitám? Yá, zaggain dhain Kele Mruni hoódde híyanor mazé 11 zon moijjé bóli, bekkúne 31 zon moijjé en hoó. Tará 2 din larái goijjé, 11 zon moijjé, goto háilla. 11 zon moijjé hoódde, 11 zonor mazé military kissú moijjé en hoór. Tóile tin zonor lac uddá no fa, feçai loi giyói military, fulice. Baki de asé no zonor, korib 10 zonor no hoó, tin zonor no faile ar baki gínor faiyé, 11 zon moijjé de eçé. Ancto zonor faiyé. Kessú duk faiyé, aró kessú de asé ehóno soler. Tará átor bana bonduk, noiya bonduk nái, tura bohút asé, céngor inti tinti hásel goijjé en hoór. Tóile átor bana bonduk loiyóre tará ham gorér en hoór. Ges tes bóriyóre zeddúr fare eddúr kabu gorér en hoór. Allar ekkán rahámot eri yián ekkán. Yián ekkán Allar ekkán rahámot, doóñr rahámotor bútottu ekkán yián ettór rahámot. Ziyán ham añáttu gorá foittó, yián tará tará gorí óizar goi de, yiánor mazé añí tarár loiyóre e pañcure. Mozat mazé hoddúr moza lage en hoilé, bitamin biyar cucu hoóde uggúa bitamin asé. Biyar cucuttú ibáre moza óiye, héddur successful bitamin ibá. Tóile yá ehón zorurot óiye de, añáráttu ki gorón saá, ítarar bónde hítara mariyóre céc ói zargói. Midiya ola fusár gorédde RFA olaye, hóde tuáñra bonduk hoçé faiyó, hoto dóilla bonduk asé tuáñrattú, ki loi gorór? Hóde añára kessú nize banaiyí, kessúttu háça bonduk loi maijjí, kessú báñga bonduk loi maijjí, kessú noiya bonduk loi maijjí, kessú udár loiyí, hóde éilla gorí añára gorát así. Ehón foijjonto yó tará de asé, Kele Mruni hóde yiánor mazé military ókkol kabali roiyé de asé, fulic ókkol. Ar ítara óilde sorkari guli maribó de, pablikor thíke sorkari guli asé né. Ar ítara óilde training ola manúic, ítara thaddí sára. Ítara training loiyóre thaddí maribó, mane sída uzu gorí maribó. Ítara training ó nai, thaddí ó nai, uzu ó nai, maribó hoçé? Héndilla manúic hodúnoré maribálla buliyóre bol der hone? China. Duniyai loi pran seng goijjé direct Security Council or mazé. Chinaye Security Council ot uar domki, yián noiya gorí ar domki. Hodún bonduk sára pablikore maribálla buliyóre Chinaye domki diyé de. Security Council olare óite óite cúru goríyore, UN olare óite cúru gorí fura duniyai olare, tuáñra hítarar decór mosala aijjó kabu goríbar otto asé. Tuáñra héçe át diyóre bekabut félai noiddo. Mani ki, Bormar mosala aijjó kontrol gorí faribó de héddur asé. Hétto bekiri no za. Tuáñra Security Council, UN wagaira wagaira ye, ine de asé, théng golai diyóre eddúr gorí noiddo, ziyán kontrolor baáre zagói, ziyán hudutor baár kúle zagói, ar ósir aine fare, héndilla ói zagói. Yían nogoijjó. Gura duniyai thíyaire domki diyé. Fóñti hoódde ki, ítara UN, ASEAN or loi ore sueni goríbo. Hoódde, Cainar Wang Yi. Wang Yi ye hoódde ASEAN or loiyóre sueni goríbo. Te ASEAN or loiyóre sueni goríbo, en hoódde ASEAN ola buk, buk, buk óigiyoi. Ín hodún eththa feththa manúic, endilla eriya. Duniyar dhoóñr dhoóñr decór muúntu ín hodún eththa feththa dec. Kiccú hoibáró nái, kiccú goríbaró nái. Gorib dec ki hoibó ar ki goríbo? Kiyóttu fucá asé ASEAN ot, dec nái, kiyóttu dec asé, fucá nái. Gorib. Toi tarár loi sueni goríbo en hoór. ASEAN ola endilla ítarattú eddúró gorí no farer dé ki ASEAN ottú ítara nelai di félai no farer. Nelai dile ekkuare Bormar bukot oziyóre góliboi, koum asé dé beggún mari félaibo. Borma bou insán asé dé, insánor namot decót ziín asé beggún mari félaibo. Ítara eriyó di no farer, ar ítara de asé, ítara manaiyó, uottí manaiyó gorí no farer, hoiyó no farer. Kiyót forigiyói, dui haçat forigiyói, héçe uore zaiyóre Cainaye hoódde añára sueni gorim ASEAN or loiyóre. Hoçé Security Council ot hoódde. Añára sueni gorim ASEAN or loi, ar tuáñra ítarar decór hálot, Bormar hálot aijjó foijjonto ki asé? Kontrol gorí fare dé durot asé. Tuáñra eçe théng golai diyóre, mani ki húdutor baáre nuksan óibolla, sibi dóri no fare fán ar sóoli no fare dé héttor goríbolla tuáñra kucíc no goijjó. Fóñti Raciya yó asé. Yíanor mazé hoódde aññí thok héng goillám. Ei hísabor uore Mok mora moijjé hoódde, yad asé, kintu mesal Borma mora moijjé. Daktor Sasa tará de asé CRPH goijjé fán óibo deri, mesal óibo deri. Yar bade só endilla duniyai giya pahár me, duniyai fahárot zargói, duniyai mone hoilé jahannamot zogói. Endilla ottór mazé Rohingya basi basi maiyafuain ziín asé híinolloi códori gorér en gorá. Dhakar mazé códori gorédde, Rohingyar maiyafuain loi códori gorédde endilla 13 zoinna uggúa dóra foijjé en hoór duwá dhalalo. Bangladecór rep, 3 lombor repe de asé. Cas goríyoré taráre dóri aníyoré gosái diyé né náki? Keén goijjé hone hoibó? Baki endilla ekkán dec, náki yíanot táko eno hoói no farir. Ítararé zargói de yían gom óiye eno hoói no farir. Asé dé táker dé yíano gom óiye yíano hoibar honó surot nái. Kiyólla? Surot nái. Nize kessú eçe honókkan kessú gorí no farir. Taráttu uggúa zamai lager, nize yó zaiyóre uggúa cádi gorí no farir. Hotá, ekkán hotá, añár hotá no, ar zon asé to, beci asé manúic ficottí goróinna. Kiyá? Ze ze decót giyé hé decót bazi giyé, híte héçe zai no farer. Na híbare loiyóre decótti, ze decót asé hé decót ai farer. Tóile étalla ki gorí no fari? Mana gorónor, no zaiyó, no goijjó, honó surot nái. Zar busé to cóor óileó bála en hoddé, códori goilleó bála. Zar busé te códori goilleó bála. Toóu koume hóbor gam fouk. 13 zon de asé, Rohingya maiyafuain dóra foijjé, códori goródde eçé. Ziyán gorér eriya. Guccá. Koume zatiye honó fúnibo de héçe bútore no. Íba, uba, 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 uba. Mon cúçile buddí beggín nac ói zagói. Mon cúça foré de. Mani ki mon urhan diyé né mone, zedún buddí asé beggún nac. Dórat foriyóre buzá za de. Dórat tórat foriyóre bekuac kuacot, bekuacot fori gilé goi, uf, no zaitam buliyóre, fantastic ham óito. Giyé de étalla. Tóile Cainar sorkare ziyán niki sueni goríbo en hoóra, duniyai báñgi zaigói faribó de, honókkan kiccú óibo de héndilla ar nái, óibo de yó no. Akér foijjonto ekkán ki buzá za en hoilé, ítara ar hoddin zodi entezar goródde óile CRPH ola, NLD ola ar CRPH kuwa no fore, NLD ola zodi ar hoddin entezar goródde óile, tóile fonko ói giyói, fonko. Mane ki, mahor boni giyói, bútore kiccú nái, bukot asé de ziín asé, mukot asé de ziín asé. Ítarare polosir bútore golai feler. Ítara loi hotá hoódde manúic asé. Polisir bútore golai féler. Polisir bútore goli gile goi mottor maramari doinna, uldha hotá hoinna, sáñt doinna, bekkín goli zaibói goi. Fóñti aró ekkán cis yad raká foribó de ki en hoilé, hóde ze sála sóil, hé sála táñçe. Toóu sála lait táile no fáçe en hoódde, Bormar sála nak ceththa ceththa, hín sála bicí dhoóñr. Foçor goríyore, tará ginoré, tuáñráre 6 mac maf gorí dilam, ar ziín goliba goloba, en goliba tor foçor, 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 foçor zam mariyore golibói. Ruáingga ódode, óde, dase National Unity bañdíbolla, CRPH ot golibolla statement neelat táibo. Okto héndilla ói zaibói goi. Añáráre ziín Ruáingga koumoré ziín niki giya lagaiyé, sanction lagaiyé, tuáñra Ruáingga thémedhot goillós, Bormár loi biyadobi goijjós, addobi goijjós, en hoódde. Híin moddima ódode táai zaibói goi 4,42,000. Lekin Bormáye guñça decóitta thíyaye militeri loi maitté óijje, óijje guñça Rengun cóoror mazé honó uggúa manúic bas táibo né? Guñça decór bútore. Lekin tará ki hailla bínna dekíba te foçor gorí maf gorí di, hóde golo ailó. Hon Singa nile añárar loi hotábattára óiye, 2021or kanun uggúa baindí. Kanun hotó dinor? Hóde ibá 2021or kanun. 2008 kanun zibá foizibó asé, ibáre hóde foóñdda fura dibá laiye. 2021or kanun zibá asé, ibá noiya gorí gosíl ói. En hoilé motto koçor, koçor, koçor zaiba hailla sit loinna bicí. Sit eri doinna hom de. Sit kontrol goróinna bicí, dohól goróinna bicí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.